Deniss Belov , palju õnne , Maardu-linna meeskond on Premium liigas . No ei tulnud lihtsalt , aga mis täna edu võti oli ? No jah , väga raske ja väga tähtis mäng ja väga tähtis , et lõpuks võitsime . Kas võib öelda , et see selline hiline värav siin samas kodus fännide ees , Maardu jalgpalli üks suuri hetki ? No kindlasti see on nüüd väga suur saavutus meie meeskonna jaoks ja isegi kõige linna jaoks, ja? Sest vaadake ise, nii palju rahvast tulid ja toetasid meid. No nüüd Premium liiga koht kindel, et mis mõtetega sinna lähete? No kindlasti meil on vaja paar kogenud mängijad ja ma loodan, et me järgmiseks hooajaks oleme valmis. Nii. Aga sa ise oled veel motiveeritud Premium liiga tasemele naasma? No jah, kindlasti jah. Veel vähemalt üks aasta jääb veel olen jalgpallis. Selge, aitäh. Luban su meeskonna juurde.